Сағындым семей қаласым, жалпақ жатқан айбынды. Қазақтың асыл даласын, қойны толы мал өскен сайы менен саласын. Бір қойнаған дос құрбы, халықтың қара баласын, жүрек барда кеудеде сағынбай қалай қаласын. Сағындым, ерте сағындым, сағынған мен амал жоқ. Қағарға мінсе ер жігіт, алынбайтын қамал жоқ. Жауды жеңбей көк ертіс, сені маған көру жоқ. Ер жігітте елінің намысын жауға беру жоқ. Дұшпанды жоймай жаханнан, қалаңа сенің баралман. Жауды құртпай дүниеден, ертісте сайран салалман. Қасіретің сағыныш, жүрегіме тізермін. Туып одан күш қуат, жау желкесін үзермін. Кірдім ұлы ұрысқа, жауды жеңбей бармаймын. Олай етіп өмірлік армадақ салмаймын. Күшімнен асса өлермін, қор боп тірі қалмаймын.